Welcome back to Tech in the City, brought to you by global startup hub CNX. Today, we're spending time at Space Wiangao in the old city of Chiang Mai, and we're so excited to introduce you to entrepreneurs and creators who are making big changes in food and agri-tech. This is Tech in the City, episode 4. Can you please introduce yourself and tell us about your company and what you do? Sure, my name's Ryan Duran, also known as Baba Fats here in Thailand. You know, I've been on the front lines of the cannabis industry here since cannabis was legalized, the talk of cannabis has been legalized here back in 2018. I've been working with the Thai National Farmers Council, working with a lot of different government organizations in order to to get the cannabis program legalized here in Thailand, to get good medicine out to patients who need it. I think it's so interesting, right? Because this is really a new and emerging industry. So the work that happens now really lays the foundation for what's to come. Absolutely. Can you tell us what it's been like working with, you work with so many different types of stakeholders. You're working with governments, with university researchers, with the growers themselves. What's that been like? Well, I mean, that is probably the most challenging part of what I've been dealing with for the last couple of years, because we're dealing with farmers, government officials, university, and all these people are on a different page. You know, like farmers don't work like the government does. The government, the government has a tough time sort of understanding the needs and the wants of the farmers. The big businesses have a tough time understanding, you know, how the plant needs to be cultivated and what they should expect in yields and returns on how to turn a small farming operation into a big business. That's what a lot of these companies are trying to do. And so it's been a little bit difficult trying to connect everything in a sustainable manner. The researchers, on the other hand, now the researchers are great here in Thailand. They're doing a lot of very important research into the plant, into the genetics, and into the development of cannabis here in Thailand. But they're researchers. They're not farmers. Some of the stuff that they're doing in their research is not practical in a farm. So that has been sort of, it's been one of the most difficult things I've been dealing with, is trying to put all these organizations together and try to make a sort of a synergistic way so everybody can be happy. Can you maybe give us an example then of something, an innovation or something new that you've been trying to promote and what that process has been like? Absolutely. And so this is what we're trying to do right now, is come up with an agricultural-based ERP. All right? ERP? ERP. Enterprise Resource Planning. And that's basically a platform where we can put all of these things into one platform. So all of the stuff that the farmers do will be reported and make a report that the government can read. And what we're trying to do here, since we have farms spread out all over the north, all over the country, we're trying to create sort of, through our ERP, create standard operating procedures so that the farmers can follow these standard operating procedures. We have sensors out in the fields now. I mean, technology's coming along, all right? For a long time, like my water sensor was this right here. You stick your finger in the dirt. If it's dry, you give it water. Now we have a lot of a new agro-tech that's coming out that has sensors for the fields. We have air sensors, water sensors, light sensors. We can track every single thing that has happened on the farm now. And previous to a lot of this technology coming out, it was, if you were lucky, you'd get people to write reports on the farm once a day. Now we have reports that are coming up every 3 seconds of changes in the environment, changes in what's happening. And that allows us to track what's going on in the fields. It allows us to work with our contract farmers and say, okay, listen, you're having problems with certain aspects of your grow. We can manage that from one place. So it allows my knowledge to get out to all of the farmers. I can see problems from abroad, and we can adjust the problems right there. Powerful. Right. And all of the stuff that
comes out, all of the reports that are generated in these farms from farmers. Farmers aren't people that do paperwork, like, you know. Right. You know, all of the reports that are generated from this can go directly to the government, and there is a nice, easy transition of knowledge between the government and the farmers. Right. So that's what we're trying to do right now, is get these ERP systems put into place. We're trying to get these sensors put out into the fields. We're looking at developing our own farm robots. Oh, wow. That are like go-karts that kind of go around the farm. Sounds like fun. It is. It's a lot of fun. It is a lot of fun. But it's definitely necessary in the future of my industry, which is the cannabis industry here. Talk to us about what you have seen working with farmers about changes in agriculture and how cannabis comes into this now. So let me go back. I have a foundation we have a foundation with our company that is our whole, it's with cannabis agronomics, and our whole focus is mind, body, and soil. And we're working directly with the farmers right now. We've been working heavily up in the Mawin area. And you know, what we're seeing right now, it's actually really, really sad as far as agriculture is going right now. I mean, we're doing big monocrop agricultural designs where a majority of Mawang, they're growing corn, corn for animal feed. They're growing in non-sustainable practices. They are ruining the soil in the area. Right. I mean, we talk about desertification happening in the United States, happening in Europe, Africa. It's happening here too. We are turning these lush jungles into deserts with horrible agricultural practices that have been used since the 50s, since the invention of chemical fertilizers. And it's been depleting the soil, it's been depleting the land. Now, what I want to do, using hemp as one of the tools to help start a regenerative farming practices. Now, hemp isn't the only answer. It's not like the one, you know, the thing that's going to save the whole world. But by using hemp as a crop to start rejuvenating their soil, like let's get them off the corn, monocropping corn, depleting their soils, and let's start using polycrop techniques where we're using more than one crop over the course of the year. And we're going to try to get them to try to start growing hemp for fiber. Now, hemp for fiber is excellent for cleaning the soil. If you have heavy metals, you've been using pesticides, chemical fertilizers, you've been really, you know, doing bad things to your land, hemp is a great way. It's a bioaccumulator. It sucks up all the bad stuff out of the soil and puts it right into the plant. Hemp for fiber is the most sustainable industry out of the whole cannabis pyramid. Hemp for fiber will be here forever. And it's something that we are always going to need. And I think even like hemp for building, there's so many different uses for this, right? That's right, yeah. That goes into the whole fiber section and being able to create sustainable building materials, sustainable you know, paper, all this stuff. It's a sustainable industry. So it's about being able to give farmers options and information, and for them to use their agriculture not just as a way of making money, but sort of to build in ways to maintain the land and participate maybe in a larger sort of shift as well. So how do we create a new industry that supports the land, can get them onto organic farming practices? That's very important to me, is sustainable and organic farming practices, because you know, we don't have too many harvests left in the world if we don't change our farming practices across the board right now. So can you give us a quick overview on the types of cannabis projects that are going on in Chiang Mai or northern Thailand? So there's a lot of grows that are happening out here. They are done by the community enterprises here in Thailand. They're done locally. It's a community that gets together. 6 or 7 families or more in a community can get together and they can grow high THC cannabis right here in Thailand. They do have to donate 50% of the flower that's grown to the Thai Traditional Medicine Council. Interesting. Which they in turn make medicine with, they make oils, and they get them out to the people. There's a lot of these grows going on right now. Most of them are 50 square meters or less, you know, so not big grows, 50 square meters or less, and
it gets the whole community together making medicine. I'm most passionate about these projects right now. On the other end of things, there's big grows happening at like Agro University. Well, these guys are great, you know, they're researchers. Like I said earlier, researchers are doing great research. Well, can you tell us, Ryan, what brought you to Chiang Mai? So I've been in Thailand for 17, 18 years now. And I've traveled the country pretty extensively, but I only came to the north 3 years ago, like really came to the north. Actually spent time up here and I fell in love with it. The climate up here in the north is actually, like for agriculture, for growing cannabis and what I do, it's the most conducive environment for growing that I've ever lived in. Wow. We have really nice winter out here. We have really good cool season. Our cool season lasts for 6 months here. Yeah. I mean, climate in Thailand. And as far as a growing season goes, we have 6 months of a cool season, and it's also a shorter light cycles in there. So it's a great time for growing cannabis. You know, from October to April, we can harvest better cannabis than they can grow in Northern California outdoors. So it's a great environment. The weather, everything is just perfect up here in Chiang Mai. And for yourself as an entrepreneur, as someone who interfaces with a lot of different stakeholders here, what is Chiang Mai like in terms of coming in as an outsider and getting into business? Well, I mean, I came in as an outsider, but I came in from the cannabis industry, so everybody wants to everyone wants to make me an insider, you know? But, you know, there's a lot of resources up here that we have. Like, there's a soil company here called, gosh, I don't want to butcher the Maruchu Busan. Yes, Joe from Maruchu Busan. He's a great guy. We've started our own soil mixes together. So we specifically for cannabis. Yeah, it's called Baba Fat Sumo Soil. It has my picture right on the front. But he's been a great resource, very into organics, because we can find some of the best organic inputs right here in Chiang Mai through Agro University. A lot of the stuff, there's great resources for farmers here. Great resources, better than I found in any other part of the country. Right, it just didn't come all pre-prepared and immediately available to you. You had to do a little bit of hustling to bring it all together. But it wasn't hard here in Chiang Mai. You know, I came in, you meet a few people, and people have connections here. And people here in Chiang Mai, what I found in Thailand, the further north you get, the nicer they are. Like, people are just so willing to go out of their way, help you find what you need to find. They're excited about the industry. So, I mean, they're just genuinely trying to help you succeed. You came into this industry because you already had this very specialized skill set in growing and in agriculture, right? And in the soil sciences. But this is not the only opportunity in cannabis, right? Cannabis is sort of can be the basis for a whole ecosystem. Oh yeah. So can you tell us a little bit more about that? Like, what are the opportunities in like cannabis, like entrepreneurship, aside from, you know, people like yourself who are involved like in the ground? Here in Thailand, we have a blank slate right now. We have a blank canvas. I personally feel that the hemp industry, the industrial hemp industry, by using the fibers for building materials, stuff like that, there are so many products that can be made out of cannabis, whether it's for building, whether it's medicinal, whether it's recreational. There's a lot of products that can be made out of there. It's not just the farmers. Actually, out of the whole totem pole of the whole supply chain. The whole supply chain, farmers are at the very bottom. They make the least amount of money. Where the money's made and where the fun is in that middle section where you can take a product, you can recreate into something that means something to you, that means something to the community, and get it out there. Coffee shops doing cannabis coffee, there's doing cannabis teas, brownies, stuff like that around, which is, it's fun, you know, it's fun to take it and be able to get creative with it. And since we have a blank slate right now, you know, get creative, because there is a huge opportunity. There's so many opportunities here that it's almost overwhelming. Sure. It is just a challenge of being overwhelmed with options, right? When you're tasked with creating a whole industry, it's just like, oh my gosh, what do I even start? Right. And it's a problem I've never faced before. Yeah, but kind of a nice challenge to tackle, right? Yeah.
So with this whole blank slate, with this emerging industry that that people can really really shape for the future, right? You've talked about your passion for the whole plant as medicine and like holistic health practices. You've talked about how the growing is part of sustainable agricultural practices and empowering communities and giving farmers more opportunities, right? So these things that you're passionate about, like what do you hope is the future of Chiang Mai and northern Thailand's agriculture in cannabis? I mean, in general, I would like to see Chiang Mai, northern, all of Thailand switch to more sustainable practices across the board. But with cannabis, what I want to see is I want to see patients being able to have access to good quality medicine here in Thailand, not being told what medicines to take, but being able to have enough knowledge to say, I want to try these medicines, I want to ingest it in these ways, and not being told by any sort of regulatory body that you can or can't use it in a certain way. Okay. Also being able to have access to good quality organic product, I believe is very important for health, for medicine. Yeah, I think in Chiang Mai we're very conscious and we love our organic products, right? Right. So I mean, this is a great area for it. Chiang Mai, the whole vibe up here is very organic. The people up here are about the earth. They're about the land. So it has a great feel here. There's a great community of people that will be able to support this. And yeah, I just want to see good medicine in people's hands. Yeah. Can you please introduce yourself and your company and let us know how you're changing the world? Hi, my name is Smith Tavilaniti. I'm the Managing Director of Niti Foods, family business in Chiang Mai, and then also CEO of Let's Plant Meat, the plant-based meat company from Chiang Mai, Thailand. In Chiang Mai, we love food, right? So food is something that relates to our health and our wellness, but it's got to taste good, right? So, there are a number of companies who are doing plant-based meat, right? But what's unique about doing plant-based meat, do you think, in Thailand for this market? Sure. I think plant-based, people talk about do you want to be a one meat company? Right? You be the best lobster plant-based, or the best caviar, or best cows, or best pork. But what we think is people need choices. Yeah. And I think from this part of the world, Thailand, Asia, people around the world regards our cuisine as prefer something exotic, something too pleasurable. Yeah. So we want to also, we decide that we don't want to be one meat company, but we want to be a lot of variety, something that people want to eat. And make sure one thing we prefer, we had a mission on giving great taste at the cost where it's manageable or it's affordable. And these are the two things where we don't want to climb the ladder too high to create it so real, and then the cost is so high too. We want to make sure that these are the things where people can adopt and then come from the company called Niti Food that we do spices, we do seasoning. These are the uniqueness of the food flavors, right? When you have protein, you have to go find sauce or find marinade to do it. Make it tasty. Yeah, make it tasty. But Let's Plant Meat with Niti Foods, we can create marinade right out of the pack. We made lap top, we made Italian meatball, we made burger, we made tons of things that when you mix the protein with the flavor, you create indefinite options that you can create more innovation or momentum or some good experience from one small company. Are you selling mainly to consumers, or do you also sell to businesses? Thailand is a food manufacturing and exporting country. So selling to the factories that can be part of their cuisine, like the dim sum, like the gyoza or whatever. So these are the parts where by having the plant protein research in Thailand, we can make sure it fits and it caters to the needs or requirement of the most stringent customer that they are facing. These are the things where we also help companies in Thailand having a chance to get the plant proteins that is one of the best. Yeah, so you're coming from a family business background, right? And sort of developing a new product that really, I think, touches on,
recent innovation, changes in the market and consumer behaviors, right? To sort of innovate and stay relevant. Can you tell us, because I'm sure you have many other connections sort of in family businesses as well. Like, how do you see a generational shift in family businesses, or what is this process like of innovating in a family business? Yeah, absolutely. Yeah. So you have to balance between like holding on to what is good and then try to like step one foot onto something new, that also relying on the strengths of the business. Yeah. So these are the things where you just pivoting from one leg to another leg. Once we have nothing to do with the proteins, but we don't want to set up slaughterhouse, right? When we have plant-based meat, then we are in protein business, we are in frozen business. Unlike before, we don't have any freezer. Now we have freezer, and now look, we can incorporate the protein with the seasoning and the spices. Now you can pivot again. Yeah. You can start pivoting and see and try to test with your limited budget and see what tick, and then just invest, or finding the team, building the team that can also you can take them wherever the company, the business need to take them. But at the same time, you're maintaining that core competency in flavor. Right. Right. So it's not like you've just taken the old business and run away from it completely. You're taking its strengths. But not just the flavor, but like the food safety, like the how to manage the factory with like environmental friendly or with safety, blah blah blah. These are the things where people now don't want to start factory. It's difficult. Right? When you hold on to something, then this is a gems that you have to polish, and you have to like make sure it shine the best and brightest. Yeah. Yeah. So talk to us about sort of the ecosystem, about doing business in Chiang Mai, especially being in the food business. Right. What are the resources that are available to support food entrepreneurs in Chiang Mai? I think one thing being Chiang Mai is the most disadvantage if you were to export, because you are like 800 kilometers from seaports, right? Trucking in, trucking out. I mean, like the whole supporting like engineer, technician, all based in Bangkok, right? And if you do something low values, means you are like 800 kilometers disadvantage. Like climbing uphill. Right, because like people are like at EEC in like Chonburi could have like the logistic advantage. They can crank things so cheaply. They can use like the LPG from the shore, but they have to pour in all this energy. But Chiang Mai has something unique, where it's like the quality of life to attract talent. Or you have like Chiang Mai University, you have major university where if you want to do something like high value with scientific or engineering, these are the talent pool that you can hire, or you can bring back from the Bangkok to. They want to also like being close to home, and these are things where talent, if you build them, if you give them the like authority, they be like so good and so great. Yeah. And like the retention, and then the everything, just like the being Chiang Mai just gives you freedom to do something without like having to take 2 hours like traffic each way. And this like the quality of life plus the university, so you can do like more higher level thing. Yeah. When we're talking about innovation in food, we can talk about that in terms of like technology and the science, but it's also innovating to the market, right? So I think something that you do really well is the storytelling and the branding, right? That your food is not just what you choose to eat in this moment, but your food is related to so many other things. And with your company and your approach, I think you're trying to sort of tell that story about how your food fits into the environment, how your food fits into your culture as well in these different ways. So tell me about the branding and how you think about approaching customers in the market. I think doing plant-based meat, I think the customer is like pretty well defined, right? You can talk to vegan. They're your customers, right? Or vegetarian, because they don't eat meat. Yeah. And then any choices that can create a better tasting, then half of them could be welcome, and half they say like, why do that, right? If you want to refrain from this meat, don't go again. Okay, fine, but then we just want to give choice in the shade of black and white. We're giving the gray area, right? So that you don't have to be like suffering. Yeah. And secondly, but the vegan and vegetarian alone could not
change the equation of sustainability. So you want to make sure that people who eat meat right now are aware that their action have consequences. Maybe not in their lifetime, but in their children's generation or their grandchildren's generation. And these are the things we should talk about, right? People don't want to talk about sustainability because it doesn't make money. It's like 50 years in the future, but someone need to do it. Sure. In the formats where it's relevant, right? These are the things where it's, on the one way it's hard, and on the one way it's meaningful. Yeah. For us to do, to raise the flag, say, hey, we want to make sure that people who are taking plant-based meat, they are the people who are the first group that aware that your action also can change the world. Yeah, absolutely. So is there anything that you're working on right now that you're really excited that we haven't had a chance to discuss yet? Offer some like restaurant type of concept by like creating something that could make sure that we give like the right sauces or the right buns or the right experience of having like the plant-based using our like award-winning products. And these are the things that are exciting. So we want to do like with this pandemic, like starting a restaurant in this period is crazy, but let's see, we try to find some way to just pivot, right? Pivot a little bit and see how it works, and if not, then we fall and then we do something new again. But I think that's an interesting approach, like really like getting in front of your customer, right? You don't even have to bring them into your lab, right? You go to where the customer wants to be. Interacting with their food, which is in a restaurant environment. I think that's really interesting. And then by having a restaurant, the customer say, oh, this is, why don't you do this? And then by having our own restaurant is the shortest route of innovation to meet the customer. Yeah, it's your R&D. Right, so it's the experience store, right? If you go want to see like the new iPhone, you go to the shops. These are the things where if we have this one thing, we can engage our new innovation and have it been like test the ground and see how it works, and we can be rapidly learning from the market, rapidly learning from the customer, and creating something, and could be some new growth engine in the future. Yeah, but I think this also speaks to the change in how consumers want to interact with brands and how people make choices when they buy, right? You don't want to buy from like some big faceless company that you don't know when you have the option of engaging directly with the brand and feeling like you're part of it. Right? It's very special. And I think the one funny thing is when you're doing a restaurant, you have to name your burger, right? You have to name your burger something, right? And funny thing is when you want to deliver the message, our burger, we have like the barbecue burger, we have like the like a kind of fish burger where the tartar sauce. We call it smoky barbecue. Oh, smoky barbecue is too easy. We call smoky 2.5. Just to make sure that you are aware of like this burning or the pollution, or in the fish thing is like we don't want a fish and tartar. We say like rising sea burger. You know that climate change could also lift the sea level, and then the part of Bangkok could be underwater if you don't do something. And these are the subtle message where I think it's fun to draw away and then experiment with these like food with the mission, food with something to think about. Yeah, getting people to pay attention. ขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธนาพิมลสิริผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เป็นศูนย์ที่เราให้บริการเชื่อมโยงภาคเอกชนนะครับในการที่จะทำนวัตกรรมด้านอาหารแล้วก็เรื่องของบรรจุภัณฑ์โดยเฉพาะนะครับก็เป็นศูนย์ที่เราพยายามที่จะได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA นะครับเมื่อสักหลายปีที่เราก่อตั้งศูนย์นะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์ที่ยังช่วยเหลือผู้ประกอบการในทุกระดับเลยไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนหรือแม้แต่พวกผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กนะครับแล้วก็รวมไปถึงขนาดใหญ่ด้วยครับศูนย์นี้ก็จะเป็นเหมือนฟู้ดอินคิวเบเตอร์ใช่ไหมคะครับก็จริงๆศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่เราทำทั้ง2รูปแบบนะครับแบบที่1เนี่ยเป็นศูนย์เหมือนเราเป็น R&D Center ให้กับเอกชนนะครับเพราะว่าเอกชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยในการเข้าถึงเทคโนโลยีหรือการใช้นวัตกรรมเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นศูนย์ก็จะสามารถที่จะช่วยแล้วก็เชื่อมโยงในเรื่องของการทำนวัตกรรมโดยเฉพาะด้านอาหารได้หลักการทำงานของศูนย์ก็จะมีทั้ง2แบบนะครับก็เป็นลักษณะของ Open Innovation ก็คือเราจะเชื่อมโยงผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ว่าจะทั้งในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองหรือว่าในมหาวิทยาลัยอื่นๆหรือนักวิจัยอื่นๆในทั่วประเทศก็ได้ครับแล้วแต่ว่านักวิจัยนั้นจะสามารถที่จะตอบโจทย์กลุ่มผู้ประกอบการได้หรือเปล่านะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะทั้ง inside out แล้วก็ outside in เพราะฉะนั้นมันจะมีเคสที่เรา transfer technology จากรั้วมหาลัยนะครับเป็น inside out เนี่ยออกไปสู่ภาคเอกชนนะครับยกตัวอย่างเช่นสารสกัดลำไย P80 นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ most case หรือว่าที่เราได้รับมาก็จะเป็นเรื่องของ outside in ก็จะเป็น problem base ที่เอกชนเดินเข้ามาหาเราแล้วก็บอกว่าอยากทำนวัตกรรมเรื่องนี้อย่างเงี้ยครับเราก็จะมาดูว่าเอกชนรายนั้นโจทย์เป้าหมายชัดเจนเป็นยังไงเราก็จะมีเรื่องของการเหลาโจทย์นะครับแล้วก็ลิงก์กับผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะทางว่าสามารถตอบโจทย์เอกชนรายนั้นได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องรูปแบบคอนเซปต์ที่1นะครับส่วนคอนเซปต์ที่2ที่ถามนะครับก็คือเรื่องของอินคิวเบเตอร์เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเพิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนส่วนหนึ่งจาก Food Innopolis นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรแกรมที่เราจะให้บริการในเรื่องของ Food Incubator ก็คือเรื่องของ Kitchen Playground นะครับก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก NIA นะครับ Food Playground เนี่ยเราเป็นสเปซที่เราได้รับการสนับสนุนจาก Food Innopolis นะครับในการที่จะเป็นพื้นที่ที่ให้เอกชนเนี่ยเข้ามา Learning เข้ามา Incubate เรามี Mentoring ก็คือระบบ Mentoring ของผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยว่าเฮ้ยอย่างสตาร์ทอัพเดินเข้ามาเนี่ยอยากทำ Innovation ด้านอาหารสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเริ่มจากพูดง่ายๆเหมือนแกงหม้อเล็กแกงหม้อเล็กก็คือเฮ้ยเรามาdevelopกันตั้งแต่โปรโตไทป์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการหลักสนุนแนวคิดเรื่องของการพัฒนาตัว Product เรื่องของการตรวจวิเคราะห์เพราะว่าถ้าโมเดลแรกที่เราคุยกันก็คือโมเดลที่ผู้การมีโจทย์แต่ผู้การไม่สามารถมีเวลาเข้ามา Learning ผู้การก็บอกว่าโอเคงั้นศูนย์ฟินก็พัฒนาให้เราแล้วก็ค่อยมาสาธิต transfer technology อีกกันเดียจนถึงตลาดมันก็จะมีหลายขั้นตอนใช่ไหมคะการ R&D พัฒนาสูตรทำให้มันมีมาตรฐานที่ดี Food and Safety แล้วก็ทุกอย่างแล้วก็ถึงโลจิสติกเลยใช่ไหมคะใช่ครับก็จริงๆช่วงต้นเนี่ยพอผู้การเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือเราจะเอาเขามาเจอกับเมนทอร์นะครับเมนทอร์ก็จะช่วยดิสคัสว่าเฮ้ยของที่คุณต้องทำหรือของที่จะมีดิฟเทคไหมหรือควรจะพัฒนาอย่างไรเนี่ยน่าจะมีรูปแบบอย่างไรหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวแนวคิดนั้นถูกมาถ่ายทอดในการพัฒนาเป็นต้นแบบซึ่งในตัวต้นแบบเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้เล่นครับมีครัวมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ใช่แค่คุกกิ้งอย่างเดียวแต่ว่าสามารถที่จะเอามาตรวจวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อผู้การจะรู้ว่าเฮ้ยปกติผู้การทั่วไปก็คือแค่รู้ว่าอ๋อโอเคฉันอยากได้ของแบบนี้นะแต่จริงพอคุณทำปุ๊บคุณจะรู้ว่าในการควบคุมคุณภาพในการ QC ในการที่จะทำให้ Product เนี่ยมีความสม่ำเสมอและคุณภาพดีเนี่ยต้องทำได้อย่างไรการวัดการใช้เครื่องมือแล้วเขาจะคุ้นเคยกับเครื่องมือเหล่านั้นด้วยซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญที่อาจจะมีหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเข้ามาปลั๊กอินหรือมาช่วยเราได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในการพัฒนาสูตรบางอย่างเนี่ยจะมี additive food additive บางตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เหมือนเป็นingredient library หมายความว่าผู้ประกอบการที่ขายพวกสาร ingredient สารพวก additive ต่างๆซึ่งเอามาถูกใช้ในสูตรเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่เมื่อถูกนำมาพัฒนาเป็น product แล้วแน่นอนฮะพวกการสตาร์ทอัพก็จะบอกฉันทำตัวอย่างนี้แล้วมันได้ดีเพราะฉะนั้นฉันก็จะซื้อจากเจ้านี้อีกอันนี้มันก็เหมือนกับการส่งต่อแล้วก็เชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการเองกับ commercialize นะครับทีนี้พอเราพัฒนาตัว product แบบนี้ปุ๊บในเรื่องของการตลาดนะครับเราก็จะมีกลไกในเรื่องของเอาทีมที่เป็น VC นะครับ Venture Capital เนี่ยมาดูหรือมาดูว่าของอันนี้มันน่าสนใจตรงไหนมันน่า invest เพิ่มหรือมันควรจะทำอะไรเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ Marketing เข้ามาเสริมด้วยครับผู้การที่เดินเข้ามาใน Kitchen Playground เนี่ยหรือเป็น Future Food Lab เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาเชื่อมโยงระหว่างตัวอาหารก็ได้หรือตัว Ingredient หรือเทคโนโลยีหรือเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆที่เพิ่มเติมจากทำแกงหม้อเล็กที่อยู่ใน Future Food Lab หรือ Kitchen Playground ก็สามารถ up scale ไปลองในโรงงานต้นแบบของอุทยานวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับก็จะช่วยทำให้เห็นภาพว่าโอเคจากไซส์เล็กที่เราทำโปรโตไทป์เราสามารถได้ต้นแบบ 5,000 ชิ้น 1,000 ชิ้นในการที่จะไปทดสอบมาร์เก็ตได้ก็เลยอยากจะถามอะค่ะสำหรับอาจารย์นะคะประสบการณ์แล้วก็แบ็กกราวด์ของอาจารย์คืออะไรคะแล้วอาจารย์มีสิ่งที่ทำให้อาจารย์สนใจในโปรเจกต์นี้คืออะไรคะก็จริงๆโดยพื้นฐานเราเป็นพัฒนา Product พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็เป็น Food Technology เพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่เราให้บริการอยู่ก็เป็นคอเทคของเราในเชิงเทคนิคอลนะครับเพราะเราสามารถที่จะตอบโจทย์ผู้ประกอบการได้ในศูนย์ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีทั้งหน่วยที่เป็น business development ก็คือติดต่อธุรกิจกับเอกชนหรือสตาร์ทอัพนะครับกับอีกส่วนหนึ่งเรามีทีม R&D ของเราเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาทีม R&D เนี่ยมา catch up โจทย์แล้วก็พัฒนาได้ค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเราคือเราพยายามทำ fast development เพราะปัญหาที่ผู้ประกอบการมักเจอในหน่วยงานอื่นๆที่เวลาเดินเข้าไปอยากทำนวัตกรรมเนี่ยนะครับคือบางทีต้องไปรออาจารย์รอเงินวิจัยหลายอย่างซึ่งบางทีผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะชอบอาจารย์ทำเร็วได้ไหมขอเวลา3 เดือนขอเวลา2 เดือนหรืออย่างบางทีเราทำในเรื่องของทำโปรดักต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอยากขายใช่ไหมฮะไปลอนช์มาร์เก็ตขึ้น7-11อะไรก็ตามเนี่ยฮะเขาก็จะรีควายเรื่องของอายุการเก็บเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้บริการเราก็มีเรื่องของซิมูเลชันเรื่องของอายุการเก็บรักษาด้วยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปยื่นได้เลยว่าโอเคอาหารของฉันสามารถที่จะมีอายุการเก็บเท่าไหร่สามารถออนเชลฟ์ได้เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ช่วยเสริมในเรื่องของมาตรฐานเรื่องของตอบโจทย์ข้อกฎหมายต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่เดิมเป็นแบ็กกราวด์เรื่องฟู้ดก็เลยมาทำเรื่องฟู้ดค่อนข้างมากแล้วสำหรับพวกสตาร์ทอัพที่สามารถพัฒนา Product มันจะพร้อมสำหรับตลาดใช่ไหมคะมันมีโอกาสอะไรบ้างคะที่เชียงใหม่อะค่ะมันจะมี Investor หรือว่ามี Corporate Partner ประเภทไหนคะเพื่อที่จะช่วย support เข้าต่อครับก็จริงๆตอนนี้เนี่ยในตัวโครงการเองเนี่ยเรามีกลไกเรื่องของ VC หรือ Investor มาดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัว Product ที่พัฒนามาเนี่ยเราก็จะมี Partner Strategic Partner อย่างเช่นCentral Retail อย่างเงี้ยคือเขาสามารถมาดูได้ว่า Product ตัวนี้น่าสนใจเอาเข้า launch ได้คือมันทำให้ผู้ประกอบการรู้สึกว่าเฮ้ยฉันพัฒนาตัว Product ไปแล้วฉันมีที่ที่จะวิ่งออกไปหรือมีที่ที่น่าทำให้ฉันเกิดโอกาสในการ commercialize หรือขายได้แล้วมันก็ต้องแบบมีสิ่งที่มัน matching กันในหลายขั้นตอนแล้วก็แบบในหลาย facet ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เวลาเราทำ matching กันเนี่ยมันเหมือนคนที่มีเคมีตรงกันด้วยเจอกันคุยกันถูกคอเธอเข้าด้วยกันได้ไปด้วยกันได้มันก็จะเกิด business มากขึ้นครับค่ะมันก็ไม่ได้เป็นว่าแบบโอเค matching แบบได้ success แน่นอนแต่มันเป็นการเปิดโอกาสใช่ครับมันก็เป็นการสร้างโอกาสแล้วก็คือตอนนี้เท่าที่เราเจอผู้ประกอบการเนี่ยบางรายอาจจะติดเรื่องเทคนิคนะครับแต่หลายรายก็จะบอกว่าเฮ้ยเทคนิคเนี่ยไม่ค่อยโอเคแล้วล่ะแต่ถึงเวลาเนี่ยฉันจะอยากขายของมากกว่าเพราะฉะนั้นฉันจะมีโอกาสอย่างไรที่จะสามารถที่จะไปซิงค์หรือไปเจอโอกาสที่มันดีๆหรือมีเจ้าที่น่าสนใจผมเคยเจอผู้ประกอบการที่ภาคใต้ครับเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมที่สงขลาเดินขึ้นมาบอกเฮ้ยอาจารย์จริงๆเนี่ยผมลงทุนได้นะอาจารย์ลองเสนอมาถ้าอาจารย์มีตัวหรือมีผู้ประกอบการที่น่าสนใจดีๆผมพร้อม investment รูปแบบในการ investment มีตั้งหลายแบบเช่นถ้าเขาไม่พร้อมในการผลิตถ้าผมสนใจผมซื้อก็ได้แต่อีกแบบหนึ่งมาเป็นพาร์ทเนอร์กันคุณผลิตเราไปด้วยกันเพราะฉะนั้นรูปแบบในการเจรจาหรือการเดินไปด้วยกันเนี่ยมีหลายรูปแบบมากครับตรงนี้ก็ฟินเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเขาเชื่อมโยงหรือ connect นะครับเพราะฉะนั้นโดยกลยุทธ์หรือแผนงานของฟินเนี่ยถ้าเราแยกออกมาเนี่ยมันจะมี3ส่วนที่1เราทำเรื่องของ creative product and packaging เพราะฉะนั้นมันก็จะตอบโจทย์ชุดแรกเลยว่าเฮ้ยเราทำ R&D เรื่องฟู้ดเราทำ incubate เรื่องFuture Food Lab โดยภายใต้ Kitchen Playground กับอีกอันหนึ่งคือเราทำ Consolidate ในเรื่องของ Precision Testing อย่างเช่นเราทำเรื่อง Shelf Life นะครับหมายความว่าพอคุณทำ Product เสร็จคุณ Creative ได้คุณต่อยอดตลาดได้คุณต้องประเมินอายุการเก็บใช่ไหมฮะหลังจากนั้นคุณก็ไปที่ Connect นะครับ Connect เราก็ไปหา VC ไปหานักลงทุนไปหา Market หรือหาโอกาสให้คุณนะเพราะฉะนั้นโจทย์ของเราคือเราทำ 3-4 ให้ครบกระบวนการครับสำหรับโครงการนี้ค่ะอาจารย์เห็นว่า opportunity ที่เชียงใหม่มันคืออะไรคะทำไมเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองที่จะมีศูนย์ food incubator แบบแนวนี้ค่ะก็จริงๆต้องบอกกันก่อนครับว่าจริงๆถ้าดูภาพรวมประเทศไทยคือเป็นรีซอสของการผลิตอาหารเกษตรอยู่แล้วแล้วก็จริงๆพื้นที่ปลูกภาคเหนือหรือว่าเท่าที่ผมสัมผัสนะฮะหนึ่งคือภาคเหนือมีรีซอสที่ดีรีซอสเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของพืชพันธุ์เฮิร์บสมุนไพรสัตว์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับอันที่2อีโคซิสเต็มของภาคเหนือเนี่ยเรามีผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตอาหารที่รายใหญ่ๆส่งออกระดับประเทศระดับโลกอยู่แล้วก็สามารถที่จะโตได้เพราะฉะนั้นมันมี
อีโคซิสเต็มที่ดีพอที่ทำให้มันมีพื้นที่แล้วมันมีคนเล่นที่สนใจผู้ประกอบการในพื้นที่ก็ยังเป็นผู้ประกอบการที่ยังมีทั้งสองส่วนนะครับส่วนที่เริ่มใหม่พร้อมที่จะวิ่งเดินนะครับกับอีกส่วนหนึ่งที่มีความพร้อมเพราะฉะนั้นเราเอา2ส่วนนี้มาปลั๊กอินเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็มาเชื่อมโยงภายใต้พื้นที่ที่เรามีนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าทำให้การพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร Agribusiness หรือเป็น Food Tech Startup เนี่ยก็น่าจะเกิดได้ที่เชียงใหม่ครับค่ะอาจารย์มีอะไรแบบ favorite food หรือว่า favorite ingredient favorite idea ของแบบอาหารท้องถิ่นของเราที่เชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือไหมคะที่แบบอาจารย์อยากจะเห็นในตลาด อยากจะเห็นพัฒนาเป็นไอเดียใหม่จริงๆตอนนี้เนี่ยที่ศูนย์ฟินดูแลอยู่อีกอันหนึ่งก็คือเราทำโครงการgastronomy tourism คิดถึงเชียงใหม่ฮะร้านอาหาร gastronomy คิดถึงเชียงใหม่ก็คือเราพยายามที่จะเอาวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างเช่นผักเชียงดาบ้างพืชผักพื้นเมืองบ้างมา develop เป็นเมนูอาหารรูปแบบใหม่ซึ่งเมนูพวกนี้สามารถที่จะต่อยอดไปสู่ commercialize หรือต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมได้นะครับล่าสุดเราพัฒนาอย่างข้าวซอยอย่างเงี้ยครับปกติข้าวซอยกินเป็นชามๆเส้นเลอะเทอะกระเด็นเสื้อขาวนี่จบเลยแต่ปรากฏว่าเราพัฒนาเป็นรูปแบบเป็นฟิงเกอร์ฟู้ดเราทำน้ำซอสเข้มข้นแบบพิเศษโดยใช้อินกรีเดียนหรือเฮิร์บหรือสารจากท้องถิ่นเนี่ยนะครับมาทำแล้วก็เติมลงไปในไก่เนี่ยเราก็ใช้ไก่พื้นเมืองนะฮะอย่างเช่นเราใช้ไก่ประดู่หางดำนะครับแล้วเราก็มาทำซูวีด้วยเทคนิคทางฝรั่งเศสเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็มาย่างเฟรเวอร์มันหน่อยนะครับมันก็จะได้ลักษณะที่พิเศษต่างออกไปได้เนื้อสัมผัสที่ต่างแล้วก็มีรสชาติที่ดีก็สามารถต่อยอดไปหลายอย่างได้ครับสุดท้ายนะครับก็คือถ้าท่านใดสนใจผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เป็นอาจจะเสิร์ช Google เลยก็ได้นะครับศูนย์ฟู้ดฟินก็ได้ฟิน CMU FIN CMU นะครับแล้วก็ส่วนตัวก็บางทีอาจจะมาเจอผมก็ได้นะครับก็หรือเจอทีมงานก็ได้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทุกทางนะครับ Facebook ก็มีนะช่องทาง LINE ก็มีนะครับเชียงใหม่ Startup Global Startup Hub CNX NIA Let's grow a sustainable future in Chiang Mai Let's build the next sustainable food company in Chiang Mai Food Innovation and Packaging Center Follow us on Facebook at Global Startup Hub Thailand, on YouTube at Startup Thailand, or visit us on the web at globalhub.startupthailand.org.